Góðir Íslendingar, við höfum öll á undanförnum árum fylgst með því hvernig einstaklingar og samtök hafa barist hetjulegri baráttu við erfiða sjúkdóma sem lama taugakerfið og getu einstaklinga á margvíslegan hátt. Og þessi barátta hefur ekki aðeins verið mikilvæg fyrir þá sem hlut eiga máli. Hún hefur líka verið mikilvæg fyrir okkur sem þjóð vegna þess að hún hefur aukið skilning okkar á því hve erfiðleikarnir eru margbrotnir. En hún hefur líka gefið okkur von að hægt sé með sameiginlegu átaki, lækna, vísindamanna, almannasamtaka, einstaklinga og þjóða að bæta líf þeirra sem verða fyrir þeirri ógæfu að þurfa að glíma við þessa sjúkdóma eða verða fyrir slysi sem lamar þá á alvarlegan hátt. Og þess vegna er það gleðilegt að svo mörg samtök hafa nú komið saman og myndað breiðfylkingu sem sendir orðsendingu til Sameinuðu þjóðanna og hvetur til þess að í hinu sameiginlega átaki allra ríkja heims að setja mannkyninu ný markmið í framþróun og velferð, þá verði markmið um rannsóknir, um lækningu, um sameiginlegt átak allra þjóða í þessu skyni eitt af því sem fest verður á blað. Og ég vona að við öll, eins og við höfum sýnt á undanförnum árum, höldum áfram að styðja þessa baráttu með því að taka þátt í þessari áskorun, en líka með því að hvetja aðra vítt og breitt veröldina til þess að vera samferða okkur í því að mannkynið setji sér þetta markmið.